Cia, Jack, cia. Cia, Jack, terus. Cia, Jack. Hei, terus, cia. Ayo, Jack. Hei, sadiki, sadiki. Iya, boleh. Stop, stop, stop. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea. Selamat pagi, Tin. Selamat pagi, Utu. Selamat pagi, pendengar semua. Iya. Kau begitu cantik hari ini. Oh, ta kira kau begitu berarti. Gaunmu cocok dengan rambutmu. Eh, cia. Mulai pagi-pagi ngana so angka, angka angin. Ibarat ngana kira kita da bawa Ravalingger. Ngana pe haga pa kita tadi dang bagimana? Iya, lia kita sama dengan orang pada pandangan pertama. Ta lia le Rasid dengan sapa kita? Deng Arif le bagitu. Dong pe haga pa kita, dong kira cewe-cewe, padahal kita so oma. Pantas kote Arifandi tadi kurang da talang-talang luda. Aduh, pagi-pagi tatawa dulu. Tatawa. Mana senyumnya, toh? Tatawa. Sedang kan torang sama deng di keluarga, di dalam satu rumah tangga. Suami istri saling torang bilang. Pagi-pagi, memang pagi-pagi, Ma. Iya. Pagi, Pa. Aduh, ngana do, baru bangun, biar belum pake badak, belum pake semengken, pe gaga skali. Pa Lydia. Minta bangun pagi, Ba Feto atau bilang pagi, Pa? Dorang bilang, itu kan ada rasa bangga sadiki. Iyo. Biar pagi-pagi so baku salam, sapa, toh? Ka blakang tu nda ada di dapur, ka blakang. Dia langsung balas, "Aduh, Pa, ngana memang lebe ganteng, lawang-lawang 16 tahun. Nintau kita so 61 tahun." Mar itu saling memuji, nda apa-apa. Nda apa-apa, toh? Rupa ada tamu, toh? Dia datang begini, "Selamat pagi." Iya. "Oh, pagi. Iya. Maitua dang ada?" Dong bilang, "Oh, ada di dapur, mana dang?" Kong dia, "Sayang, Ma, cinta." Cinta. Kong dia, tu opa bilang, kong dia, "Ma," kong dia bilang, "Duh, ngoni dua do, so sampe tua bagini, masih baku sayang, baku pangge Ma." Iyo, baku pangge. Kong dia bilang bagini, dia bilang, "Bukang bagitu badiam ko. Kiapa so? Ta so lupa maitua pe nama." Ini bahaya ini kalau so lupa. Itu. Jadi sekali-sekali kalau maitua juga mo pi pasar, ya, atau mo kaluar pa mana, nyanda usah ngoni bilang bae, dia langsung dia bilang begini, "Ma, hati-hati di jalang, ni." Cuma ko mo bilang sana bagitu. Cuma dia mo bilang bagitu, kong pe susah. Jangan sampe terjadi pa Utu. Lantaran serta Utu pe tamang datang, bae-bae Ola ada badengar. Iya. Utu pe tamang datang, dia memang katu ada tamang SMA. Iya. Dia datang kemari bawa cerita, serta so mo pulang, Utu bilang sana, "Hati-hati di jalang, ni." Aduh, maitua langsung cubit. Dia bilang, "Ngana kalau kita mo kaluar, ngana nya pernah bilang hati-hati di jalang. Serta ngana pe tamang bilang hati-hati di jalang. Pe sedap jo dia." Ye, kita ada baca di status dang, di status di FB. Iya, iya. Toh? Dorang bilang bagini, Utu, zaman sekarang kata. Apa kata? Zaman sekarang, kalau bicara pa orang dang, harus hati-hati. Oh, toh? Iya. Nah, soalnya sekarang lagi musim diam-diam mencari berita. Oh. Bergerak menjual cerita. Jadi zaman sekarang kita kalau bicara sama orang harus berhati-hati. Nah, itu. Soalnya sekarang lagi musim diam-diam dia mencari berita. Cari berita. Kemudian dia bergerak dan menjual berita. Bukan cuma mencari berita. Apa dang? Kalau tanta-tanta so takumpul tiga, empat orang, hati-hati. Apa? Kalau dorang so dudu di tangga, Dorang tunggu pa mas. Mereka bukan mencari berita, mencari kutu. Aman-aman, Tin. Aman. Dari Tondano, biasa tu sampah talimburan, mar ini nyanda. Berarti Tondano kok so ada tampa babuang sampah, so atau ya, yang penting katu so aman. Sampe Tomohon, memang katu sadiki mendung. Iya, ada mendung. Sama juga ini sekarang kan mendung-mendung ini. Iya. Lagi mendung. Tapi mendung itu kan belum pertanda akan turun hujan. Ah, iya, cuma paling kok sama deng sama deng orang, toh? Iya, iya. Dapa lia dia rupa murung-murung. Dapa lia dia rupa bersedih. Iya, iya. Tapi belum tantu dia mo manangis. Betul. Kecuali dia saki gigi. Cuaca mendung, iya, belum tantu turun hujan. Tetapi kalau orang, iya, toh, dia merenung nasib, sedih, dapa lia murung-murung, belum tentu dia menangis. Iya, sama deng Meggy Z pe lagu. Apa? Lebih baik sakit hati daripada sakit gigi. Untuk dia bilang hati, ngana rasa akang. Coba, coba ada rasa. Coba jo. Ngana kira sadap? Iyo, sedang angin cuma tiop, rasa sakit. Mar tadi kemang pe nae-nae kemari dari, iya, apa, bagaimana, pi dang? SMA 7 atau 6 itu? SMA 7 deng SMA 2. So ada so lebih tertib, oh, Tin. So ada tertib, bapak-bapak polisi. Jadi katu so bagus. Iya, sebenarnya musti itu petugas baik perhubungan maupun lantas, iya, dorang harus ada di, apa, sekolah-sekolah yang selalu terjadi kemacetan. Iya, ada titik-titik kemacetan. Titik kemacetan, dorang harus ada di situ. Supaya katu nyanda dang tau jo kwa ini pengendara-pengendara, toh. Dorang maunya untuk lebe dulu, untuk mo capat. Sedangkan samua mo suka capat. So itu no, so banyak katu, apa, banyak tu anak-anak sekolah so mulai, apalagi lagi seperampa jam 7 kan, dorang so memang so di dalam sekolah. Jadi katu, apa, pagi-pagi, apalagi torang selalu kita sampaikan, pagi-pagi so bersyukur, so bangun pagi, so menikmati hari yang baru. So diberikan nafas kehidupan. Torang pe nafas kehidupan, toh. Tadi kita sempat ada dengar renungan, kok gini. Iya. Pendeta bilang, apa, kasih itu bukan cuma kasih doi, iya, toh? Bukan cuma kasih perhatian. Iya. Tapi kasih itu banyak. Kasih itu dia tidak cemburu, tidak iri hati, tidak sombong, banyak toh. Panjang sabar. Aduh, kita so mengasihi pa ngana. Belum le kita so kasih pa ngana, aduh, belum itu. Iyo. Belum disebut kasih toh. Iya, kalau banyak sabar itu iya sama dengan so kasih no, ada kasih dalam hati. Dalam hati. Kalau, apa, marah jangan simpan sampe matahari terbenam. Iya. Lepaskan marah, matahari muncul ulang, ada marah ulang. Kecuali matahari tatutu di awan hitam. Nyanda ada matahari toh. Torang mo salam dulu. Ah, iya. Mo salam torang pe pendengar yang badengar di radio kacil, radio basar. Ya. Badengar, ba tonton yang Anda dengar di YouTube RRI Manado, ada bagikan juga di FB RRI Manado, ada juga di TikTok di Tante Tin Baober. Ya. Pokoknya banyak. Selamat pagi. Pagi samua. Apa kabar? Dong semua bilang luar biasa. Luar biasa. Yes, yes, yes. Dong bilang, "Kiapa anak sekolah minggu tuh?" Mana senyumnya? Selalu musti tatawa. Pagi-pagi itu kalau tatawa paling enak sekali. Iya. Dia bilang begini, "Tin, masa le ngana di tahun ini semua 60?" Iya. Kita bilang, "Kong dang, biar jo tu umur so lat. Iya, nyanda apa-apa. Yang penting kan ngoni lia kita masih fruk." Bersyukur. Bersyukur, torang semua 60 masih sehat-sehat, itu, masih kuat. Daripada tu laeng masih 30-an, 40-an, so dapa lia sama deng tu 70. Karena apa? Hidup kurang da marah-marah. Nikmati tu hidup ini. Kurang bawa pikir. Toh? Dorang bilang, kalau banya senyum. Nah. Mar, dorang bilang, "Tu, ngoni dua, Jan deng Tin bilang kata talalu banya senyum." Lengkali talia ke sana tu tanta-tanta ja basenyum, takira leng dorang da baap. Coba di Facebook. Lebe bae bagitu. Iyo. Lebe bae bagitu. Ngana lia-lia tu lucu-lucu, kita bagitu kalau so di kamar, ta semua balia tu lucu-lucu, ta bilang bagini, "Aduh, memang katu, eh. Aduh, pe lucu skali." Kan kita so tatawa sandiri, toh? Iyo, begitu, no? Itu kan sama deng ngana menghibur diri dang, toh? Agar tak putus asa. Torang mo salam juga pa ini, pa yang ada di rumah, toh? Di rumah, rumah tangga maupun nyanda tangga. Di rumah makan, rumah kopi, di rumah sakit, cepat sembuh yang sakit. Iyo, jang lupa minum obat. Yang bajaga jangan marah-marah, tetap sabar, ne. Betul. Kong jaga le tu kesehatan. Tidor yang cukup. Kalau bilang tidor yang cukup, kasiang, yang bajaga pasti nda mo tidor yang cukup. Iyo, nyanda mo. Yang penting makang, minum vitamin, begitu, no. Mar lengkali, Tin, dorang ja bilang, tu kalau di rumah sakit orang bajaga, jaga, kalau pulang cepat gode, kata. Samua dia bage tu. Iya, orang da besuk, da bawa, dia makang. Yang da sakit boleh makang to. Itu keuntungan orang bajaga. Torang mo salam juga torang pe lansia. Iya, oma, opa. Torang pe tanta-tanta, om-om. Nyong-nyong deng nona-nona. Ade-ade samua. Selamat pagi. Pagi samua. Kemudian torang pe pemerintah dari pusat, Pak Presiden, Wakil Presiden, Kabinet Merah Putih. Para anggota dewan. Iya, anggota DPR, MPR RI, para menteri, juga torang pe gubernur, wakil gubernur, bupati, wakil bupati, wali kota, wakil wali kota. Di kecamatan juga, torang pe bapak ibu camat, di kelurahan, kuntua. Kalau di kampung-kampung kok masih dia bilang kuntua. Kumtua. Kepala lingkungan, kepala jaga, samua sampe maweteng. Maweteng. Kecuali kapala batu. Kalau kecuali kapala batu berarti dia nda dengar-dengaran. Pang malawang dia. Berarti dia pang malawang skali. Torang mo salam juga untuk torang pe TNI Polri katu, eh. Aduh, TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Kepolisian. Dorang itu jaga-jaga keamanan. Siap, 86. 86. Nyanda pernah dorang nyanda siap. Pokoknya dorang tetap siap di mana pun. Sedang tanya, nama siapa? Siap. Dia bilang apa? Umur siap, selalu siap, siap, siap. Tu bilang, ah, nih, cuma dorang da bilang bagini kata Tin. Apa? Ngapa bilang TNI Polri? Karena torang ada bahas kemarin, toh. Iya, dorang bilang kata bagini, dorang da bawa cerita tadi malam. Tu kiapa? Dorang kase apa, kiapa? Tu torang lia di motor, orang-orang masyarakat ja pake lengkali celana loreng, baju loreng, tantara punya. Coba dorang pake baju polisi. Oh, nimbole, beda dong, iyo. Kiapa dang? Betul juga, kiapa kata kang? Kiapa dang? Nintau le, dia cuma bilang kiapa kebiasaan kata orang, akan Iyo, ada orang ja pake-pake kaos, iyo, kaos loreng, kaos tantara. Baru ada yang pake topi, ada yang pake celana tentara, baju, celana polisi deng baju polisi, kadang torang lia masyarakat pada umumnya mo pake. Apa dang depe beda? Nah, nanti tanya Job sandiri. Torang mo salam juga torang pe tokoh-tokoh masyarakat. Iya, tokoh agama. Torang pe pegawai ASN, BUMN. Guru-guru. To, torang pe pegawai swasta, guru, dosen, sopir, pedagang, samua-samua. Yang dalam perjalanan hati-hati di jalan. Iyo, yang di jalan, yang badengar di oto, hati-hati di jalan, eh. Baik itu yang babawa kendaraan maupun yang duduk manis tertawa tertiwi. Iya, yang da mendengarkan baober. Dorang bilang katu, Tin, torang pe perjalanan cuma ada dengar-dengar baober. Apa dang? Yang nda ada parasa kata so sampe di tujuan. Kita. Terima kasih, ngoni so batamang deng kita, tapi pe sadap do kita punya batamang. So itu musti hati-hati. Iya, hati-hati tetap di jalan. Hati-hati di jalan. Jang tatawa-tatawa, kong takutnya so ada got. Iya. Toh? Atau so sambar tu di muka. Tetap fokus. Fokus. Kalau ada yang lewat kemari yang indah-indah, yang indah-indah, ngana ba lirik sedikit. Iya, klakson. Paling kalau boleh ngana muat, muat juga. Kalau meitua di sebelah, meitua cuma harga murung panga. Torang mo salam juga bagi apa yang badengar di pasar itu, yang badengar di apa le, di terminal-terminal kobong, di bengkel-bengkel, di apa, SPBU, SPBU, di kapal, tampa-tampa UMKM. Iya, di rompon, di rakit, di parao, di parao. Iya. Pokoknya samua-samua, eh. Samua, semoga hari ini torang ada dalam keadaan nyaman-nyaman, aman-aman, bersukacita. Iya, yang penting dalam keadaan apapun torang. Ini matahari so mulai bersinar terang. Burung berkicau lah senang. Ikan melompat ke sana kemari. Baru kita mo bilang pa ngana. Kan beberapa hari ini tu keluhan-keluhan masyarakat, baik tu di acara Halo RRI, ada juga di acara Baober, keluhan-keluhan masyarakat Minahasa. Ih, aduh. Ngana no termasuk Minahasa deng kita. Iyo, toh? Termasuk Kabupaten Minahasa. Masyarakat Kabupaten Minahasa. Torang pe Minahasa, Minahasa yang kucintai. Iyo. Jadi tu keluhan-keluhan tentang itu TPA dang tu, sampah-sampah yang dong da buang so talalu banya itu. Itu tu hari kasiang dorang lama to, amper satu bulan so nyanda angka-angka. Mar ya so bagitu. Tu serta komang tu da pengeluhan waktu di pasar, tu sampah banya di kuburan-kuburan to. Iya. Mar ini sudah, dorang so tertibkan. Jadi, apa ini, pemerintah Kabupaten Minahasa, dorang ada agendakan itu. Dorang mo tata itu lokasi TPA bersama dong pe organisasi to, OPD, perangkat daerah. Jadi supaya katu ini pemerintah Kabupaten Minahasa apa? Dorang pastikan bahwa ini keamanan ini apa kote sampah ini toh di apa lingkungan sekitar TPA itu so tertata bagus toh, supaya dorang so ada tampa mo buang butul-butul. Supaya nyanda tu sampah-sampah yang jangan sampe bermalam, dorang bilang. Kalau bermalam, aduh, Tin, kena lewat ke sana, depe bobou kwa. Aduh, dapa tako. Lawang-lawang minya wangi. So itu katu aturan lagi buang sampah kwa untuk jam 6 sore sampe jam 6 sampe jam 6 pagi. Kalau so lewat dari itu, dong lia so kosong, jang buang lagi. Jangan buang. Abis itu ngoni mengeluh bilang, "Oh, petugas sampah nyanda angka." Sapa suruh ngana buang so lewat jam? Padahal ngana buang so jam 8. Iyo. Sama deng tu Utu da baku iko akang deng tu motor, pake seragam. Dia lempar kasiang pa tu motor sampah cat merah, kong tu om bawa motor sampah bafeto. Iyo, dia bilang, kan dia bilang, "Ngana so da tinggal di daerah mana, ngana buang sampah pa kita pe motor sampah." Belum bayar pajak sampah le sto ngana, ngana cuma asal-asal buang. Jadi katu itu, jadi begitulah perhatian-perhatian pemerintah, karena perlu katu. Kan sapa lagi, cuma masyarakat, informasi dari masyarakat. Iyo. Kan pemerintah kan nyanda semua yang dorang musti mo datang-datang langsung. Iya, betul. Jadi kalau ada informasi dari masyarakat, pemerintah kan semua tahu, oh, ternyata kote begini. Deng dorang juga, untuk lia-lia torang pe masyarakat di Sulawesi Utara ini so cerdas. Sama samua pengeluhan-pengeluhan, pengeluhan langsung ada tanggapan. Iya, langsung ada dang, apa dorang bilang, ada aksi, ada reaksi. Iya. Iya, toh? Jadi langsung katu dorang nyanda dorang lama kase biar bagini. Iya. Tantu katu dong pe dengar itu keluhan masyarakat, dong langsung, "Torang rapat dulu." Biasa kan pemerintah bagitu. Paling tu depe apa, pejabat bupati, dia langsung bilang, "Hei, undang samua kepala-kepala dinas, torang mo rapat." Sapa depe Bupati no di Tendean, kan? Iya, Pak Tendean. Ya, undang-undang samua, itu samua SKPD, SKPD. Iya. Torang mo rapat dulu, mo bicarakan ini sampah. Sampah. Napa masyarakat kurang ja mengeluh-mengeluh? Mengeluh. Napa tu Utu deng Tin itu? Itu torang kan dengar pa masyarakat. Torang kan dorang WA tong baca, no? Kalau nyanda ada pengeluhan, berarti torang juga nyanda mungkin torang mo sampaikan tidak ada pengeluhan dari masyarakat. Iyo, kalau nda ada pengeluhan, nyanda mungkin torang mo sampaikan. Atau torang ada lia dengan torang pe mata kepala sandiri. No, ngana kwa ja lewat situ dang. Iyo, no, torang kan orang dari sana. Iyo. Jadi untuk sementara juga torang di Manado di TPA Sumompo rupa aman-aman, kang. Iya. Mungkin karena so tabakar jadi so kosong. Jadi so sampah belum punung dang, to? Mar jangan kira katu tu tampa-tampa lain le so aman. Iyo. Begitu juga kan ada juga tu da masalah atau problem. Bitung juga. Bitung dia memang so pernah dapa kamari Adipura. Iyo. Mar so nyanda pernah dapa dengar kamari ni Adipura. Kurang ada di Adipura-pura sto. Mar pa so nda jaga ada sto atau ada ya itu lagi penilaian itu, kang. Ada le atau so nyanda itu? Mar sebenarnya kan nyanda perlu juga tunggu itu, tunggu ada penilaian baru bikin bersih. Setiap waktu kan bikin apa ada petugas kebersihan, so itu, kadang-kadang jo so mo kase pengumuman kamari, tok, tok, tes, tes, tes. Selamat pagi masyarakat, iyo to, harap di lingkungan masing-masing kase bersih. Lantaran tim dari Adipura akan datang menilai. Serta dorang so pigi, bilang, "Ya, terima kasih masyarakat, tim Adipura sudah pulang." Nah, jadi silakan Anda membuang sampah pada tempatnya. Mar, depe tampa buang sampah so nyanda ada. Rupa kalamaring nintau dari mana dang? Tu petugas apa, sampah, dia bilang, "Kira-kira Tin, Utu, kira-kira tong pe gaji mo nae?" Tur nintau kasiang. Iyo, sebenarnya katu dorang itu, dorang pagi-pagi, Tin. Pagi-pagi so ada. Iyo. So mulai kerja. Amper siang le, Utu, bukan cuma jam-jam 4 dong so bajalang. Sampe siang-siang so bajalang. Ong orang dorang ja pake senter di Testa dang. Ya, lia. Serta so nyanda dapa angka 2 minggu, serta pi angka masyarakat veto le. Kiapa le ngoni dua, ngoni baru angka skarang nah. Ngoni lia tu sampah so tatimbun-timbun. Aduh, mar, lengkali kasiang nih tu. So itu, lengkali kalau untuk ja sampah, dorang ja angka dang, ja datang di rumah. Kalau ada talebe kukis atau apa, ambe ka sana. Supaya dorang le kan boleh. Jadi bukang marah. Iyo, lengkali, aduh, so baveto. Mar ya, lengkali katu so tatimbun-timbun tu sampah. Eh, mar, torang pe topik hari ini apa, kang, Angel? Oh, tentang apa, sto? Apa tu? Apa, virus baru itu, iyo, Tin. Apa? Hati-hati dengan ini, apa, virus baru. Virus baru. Yang mungkin so ada masuk sto di Indonesia, no? So ada di Indonesia. Virus baru. Mudah-mudahan di Sulawesi Utara belum ada. Toh? Waspada. Ini virus baru, ini apa, virus HMPV kwa depe nama. Dia pe gejala kata influenza biasa, batuk, beringus, panas. Jadi itu musti hati-hati sekarang. Memang nintau le ini dunia so lebe tua atau apa, so lebe banyak sekali virus, so banyak sekali penyakit. Jadi ini virus ini kwa dia salah satu penyebab utama itu tajangke dang. Iya, iya, iya. Jangkitan saluran pernapasan, terutama di anak-anak. Anak-anak, kemudian, apa, individu dengan depe, pada waktu dia pe sistem imun lemah. Lemah, ah, itu dia datang. Dang, depe apa? Ngana nyanda fit dang, iya to. Deng sekarang le pemerintah so ja bilang, Tin, banyak tu torang pe kebiasaan orang Manado, orang Sulawesi Utara, pe baku dapa jo, aduh, cipika cipiki. Sarce, ngana do so lebe cantik. Bagaimana kabar jo ngana waktu di Bandung? Mar cipika cipiki, sekarang sudah dilarang. Jangan dulu, jangan dulu. Karena ada, mudah-mudahan nyanda akan mo ada di Sulawesi Utara, tapi torang tetap berhati-hati, to. Jadi ini gejala jangkitan ini HMPV ini, ini virus ini, sebenarnya nyanda, dia kwa tergantung pada torang pe usia, status dan kesehatan dan torang pe imun, imun tubuh. Kalau torang pe imun tubuh kuat, nyanda. Imun tubuh kuat, penyakit tidak akan datang. Betul. Toh? Jadi makan sebelum lapar, berhenti sebelum kenyang. So itu tidur yang cukup, minum vitamin. So itu kan tu pemerintah le ada beking tu program makan gratis, bergizi, supaya torang nyanda mo saki-saki, supaya tu anak-anak le ada kekebalan tubuh kwa itu, toh. Jadi ini gejala ringan depe ini virus ini, batuk kering, toh, selesma, hidung tersumbat, sakit depe tekak dang depe ini, depe demam, ada demam ringan. Iya, betul. Jadi, dan ini kwa sebenarnya dia paling lama 7 hari lah so sembuh dia. Yang penting katu minum obat, toh. Iya, betul. Langsung saja pigi di dokter, kong pi, apa, bapriksa supaya langsung dapat obat, toh. Atau pi rumah sakit, pi puskesmas. Depe gejala-gejala kwa biasanya sesak napas. Kemudian capat lelah dang. Lemah, letih, lesu. Iya, sama katu deng atu dong bilang, "Aduh, dok, pi pa dokter. Dokter, kiapa ibu?" "Aduh, ta pe hati bergetar. Iyo, ta pe bibir, ta pe jantung berdebar-debar." Iya, debar. "Saki apa itu, dokter?" "Oh, ngana saki lain di bibir, lain di hati." Nda war-war jo. Mar nyanda ada gejala bagitu, nyanda ada. Nda ada. Nyanda ada. Kecuali gejala-gejala kalau influenza, panas, apa dong bilang, hidung tersumbat, itu tu torang musti langsung ke pi pa dokter. Iya. Pi bapriksa. Pokoknya supaya langsung bapriksa. Karena, apa ini HMPV ini, selalu kan orang tanya, apakah dia menular, toh? Jadi, iya, dia menyebar melalui kontak langsung. Kontak langsung atau di permukaan yang terkontaminasi. Misalnya kalau dia ada flu, ada, musti pake masker. Musti pake masker. Kalau orang babato, dong bilang, tutup tu mulut. Tutup tu mulut, ada flu. Lantaran kata itu juga, Tin, untuk dengar-dengar, itu juga dari umpamanya torang bacerita, kong tapancar air liur. Iya, itu. Itu salah satu Itu lagi salah satu itu. Jadi tanta-tanta, om-om, jangan terlalu banyak bakar lota. Lantaran kalau so bakar lota, Tin, apa dan so lupa. So lupa. So lupa. Nentau kata kurang dah. Jadi kata ini HMPV ini, dia kalau orang dapa ini virus ini dang, depe, dia membutuhkan waktu sekitar 3 sampe 6 hari untuk berkembang dang ini. Deng depe gejala berlangsung selama virus pernapasan ringan. Kemudian dia sampe 2 hingga 7 hari. Iya, cepat sekali kan depe apa, langsung dang tajangke kan? Jadi torang dalam keadaan torang pe tubuh lemah, torang bisa tertular dengan ni penyakit ini. Jadi nyanda ada salah kalau pemerintah bilang, ja ingatkan, kalau mo kaluar, pake ke sana masker. Iya toh, pake ke sana masker, supaya torang terhindar dari itu. So terlalu banyak nintau penyakit-penyakit apa le so itu. Terkecuali penyakit yang paling banyak ko ini bukan tu flu pilek itu. Sakit mata. Sakit mata deng sakit hati. Ta so tau ngana pe maksud. Sakit mata deng sakit hati. Jadi katu torang musti jaga saja, jaga saja itu kesehatan. Iyo. Apalagi ini cuaca berubah-ubah toh. Ujang panas, ujang panas. Itu kebanyakan flu. Iya. Kemarin juga ta pe cucu dua, ta pe anak mantu sempat ada batuk, influenza, panas. Kadang-kadang torang juga orang tua ja pandang enteng. Mar karena kita pe imun tubuh kuat, toh, berkat ini kolagen ini, kita nda tajangke pa dorang, padahal kita polo-polo ta pe cucu. Iya. Jadi kalau torang imun kuat, nyanda. Sama deng tu lagu dang, la, na, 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 tubuhku kuat. Karena ibuku rajin bekerja. Bukan, mandi pagi kalau biasa, sejuk dingin tidak. Tidak mandi sudah biasa. Mar memang katu torang selalu ingatkan, jangan sampe torang terserang dengan tu apa, tu dari torang sandiri kwa sebenarnya. Itu umpamanya dong bilang, musti ada umpamanya supaya tu imun tu ngana smokol ka sana. Sarapan pagi. Iyo. Kadang kan kalau torang so sarapan, biar tu siang torang terlambat makang, yang penting torang sarapan lebe dulu. No, kalau ngana nda sarapan, kong ngana terlambat makang siang. Jadi itu. Totofore. Kita ini so tiga hari ini nyanda makang malam. Karena apa? Kita pulang, kita cuma makang buah. Iya, so itu, no? So tiga hari ini. Nyanda makang nasi, cuma ada makang buah kita so tiga hari ini. Ternyata boleh tahan, no. Betul. Mar itu tergantung, no, torang pe kebiasaan so kang. Iya. Kalau ta pe anak bagini, "Nimbole no, Ma, kita musti makang nasi, no." Ada depe kebiasaan, Tin. Kalau so makang buah, kita sudah. Iya, karena tau jo orang Manado, toh, sebelum makang nasi udah belum makang. Iya. Selama ngana belum makang, rumah kalau mari kita baku ambe. Kita kan da mo masa nasi putih, nasi goreng kita, kong kita da dudu di muka televisi, kita bilang, kalau Lita bilang begini, "Aduh, baru ini ta makang nasi putih." Iya. Kong ta bilang, "Masa le? Ada makang apa dang?" Dia ada bilang begitu dang. "Tadi makang nasi goreng," kong ta bilang, "Kiapa? Nasi goreng bukan nasi toh?" "Ih, so bilang ada makang, baru ini makang nasi putih, tadi nasi goreng." Ta bilang, "Ta kira ngana belum makang nasi, baru ini nasi putih." Mar so bagitu, selalu torang ingat-ingatkan ini tu pa masyarakat, apalagi dorang bilang ada tu yang ini virus baru ini. Memang kata ini virus kata bukan baru, so lama. Ini virus AMPF ini, ini virus yang bisa menyebabkan infeksi pada saluran pernapasan. Pernapasan. Itu. Jadi ini saat ini wabah virus HMPF ini, ini dia kwa berasal dari Tiongkok, Utu. Oh, dari sana, kang. Iya. Dan ini so jadi perhatian internasional. Iya. Mungkin juga ada lagi di Cina, lis tu so ada. Mar ini kwa bukang kadang-kadang dang bukang apa, bukang berarti, oh, kage ini sama deng tu COVID dulu, nyanda. Nda. Beda yang ini depe apa ini dang, sama deng influenza, influenza biasa. Ini nyanda lama dia sembuh. Iya. Nyanda lama dia so sembuh. Cuma mo pi pa dokter, yang penting katu torang jaga depe kesehatan. Jaga. Yang penting minum obat dang. Minum obat. Kalau so apa, pigi ke sana. Kalau so barasa-rasa saki, so barasa-rasa nyanda nyaman, pi ke sana pa dokter. Kalau so barasa-rasa kita mo bataria. Lia pa ngana deng dia. Oh, itu saki lain itu. Oh, saki lain. Itu saki hati, saki hati. Itu kena pana itu. Pana asmara, pana asmara itu. Panas dingin itu. Oke. Iyo. Jadi torang mo dengar dulu informasi, kemudian Utu deng Tin mo baca SMS WA 08219395835080. Boleh juga di YouTube RRI Manado, ada juga FB dibagikan di FB RRI Manado, dan di TikTok Tante Tin Baober. Selamat pagi. Kasih kemari komentar, saran atau masukan-masukan. Komentar, saran, masukan boleh juga di luar topik hari ini. Di luar topik, ya, apa-apa. Torang pe topik hari ini, apa, waspada ini virus. Virus baru. Jadi itu topik utama. Iya. Nyanda apa-apa ngoni mo kase kamari, mungkin ada kejadian-kejadian yang lain. Yuk. Yuk. Pro 1, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1, kanal informasi dan inspirasi. 92,1 Pro 2 FM, teman terbaik kamu. Kita bacain dulu postingan teman Pro 2. Kali ini ada Mariana yang katanya pengen titip salam buat Mbak Nur yang lagi di Paris. Semangat berjuang ya. Wah, Kalau gitu aku puterin nih lagu spesial buat kamu yang lagi berjuang, tapi belum pernah diperjuangkan ya. Oui, allô ? Excusez-moi, je suis dehors. Ini ada Mariana yang katanya pengen titip salam buat Mbak Nur yang lagi di Paris. Semangat berjuang ya. Wah, Mar, Mar, aku krungu lo salammu. Matur nuwun lo, tombo kangen. Tek kirimi salam balik neng TikTok ya. Samo-samo. Bundo, jang ca main TikTok taruih. Ho, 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 ho. Bundo, awak baru dapa info lowongan karajo di aplikasi. Eh, elo-elo Buyuang, banyak panipu. Ah, indang lah Bundo. RRI News. Nyanyi lagu apa kita, Pace? RRI Digital saja, toh. Tapikir koe anugerah terindah, nyatane koe mo tapi. Paten kali lagu campur sari ini. Sesekali jazz lah. Linda, semangat ya manggungnya. Iya dong, kan mau manggung di komunitas. RRI ada di berbagai platform. Sekarang banyak cara menikmati RRI. Kamu yang mana? Pro 1, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1, kanal informasi dan inspirasi. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado di acara Baober. Selamat pagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengar dan menonton. Saatnya Utu deng Tin baca komentar, saran, masukan Anda. Topik hari ini tentang waspada virus baru. Iya. Yang baru. Tapi kalau ada hal-hal lain yang mau disampaikan, silakan. Silakan. Kita baca dulu di TikTok, Utu, ya. Iya. Dari Cakalang Sous. Aduh, sadap deh. Aduh, sadap. Kong pake kangkong deng nasi panas-panas. Smokol pagi-pagi. Semangat pagi, Om Utu, Tante Tin. Ya. Info, Jalan Leilem Sonder, ada tumpahan solar. Hati-hati bagi pengguna jalan. Oh, iya. Ada tabuang solar, solar kata. Sedikit licin itu. Licin itu, apalagi yang berkendaraan bermotor. Kendaraan bermotor hati-hati. Antara Leilem Sonder kata, menurut informasi, ada tabuang akang solar. Ini dari F Lumentung. Selamat pagi, Tante Tin, tetap semangat, biar ujang tetap bersyukur. Iyo. Iya. Bersyukurlah dalam segala hal. Betul. Satu lagi untuk yang sebentar lewat. Iya. Dari Dex Ajax. Mat pagi, Tante Tin, baru kelar antar anak kase skola sambil menikmati jalan lubang di kompleks kantor gubernur. Oh, iyo. Iya. Oh. Ada tu da jalan dang yang balubang itu. Di balubang. Iya. Hati-hati, banyak jalan juga babalubang deng lubang bajalang. Ada dari Nona Yulita Rompas di Tondano. Selamat pagi, Tante Tin. Pagi juga. Deng Om Utu lei, selamat pagi. Iya. Mo bilang kwa cuaca di Tondano so mulai cerah. Semangat terus ne, Tante Tin deng Om Utu. Mo bilang juga semoga itu virus HMPS dijauhkan dari torang. Iya. Apalagi torang di Tondano, supaya torang boleh tarik meja panjang. Oh, semua tarik meja panjang dan ini. Baundang, eh. Jang lupa baundang ne, Yulita Rompas. Dari Dewa Oke di TikTok ini. Yo. Pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi. Salam sehat dan sukses untuk semua. Waspada dan tetap jaga kesehatan. Betul sekali. Ada dari Philpon Tohonis. Iya. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin yang manis dan Om Utu yang so mulai ganteng. Semangat pagi. Apalagi itu informasi diramu dengan hiburan. tatawa tore-tore kwa. Senang skali torang da badengar sambil tatawa sandiri-sandiri. Terima kasih, jaga itu kesehatan, dijauhkan torang dari virus yang baru. Iya. Hadir terus, setia mendengarkan suara Baober. Oke, ini. Selamat pagi dari Pedro di Kamanga 2, Tompaso, Minahasa. Info dang, FM 88,2 megahertz tidak ada siaran. Oh, nyanda ada siaran. 88,2. Terima kasih. Oh iya. Oh. Nanti mo suruh cek ne. Tondano itu. Cek 88,2. Bagian TMB. Teknik dan Media Baru. Teknik dan Media Baru. Jadi ada informasi. Pas dorang da badengar ini. Oh, iyo betul. So mungkin Utu le so nyanda monitor tadi. Mar cuma tadi malam kok ada mati lampu. Oh, biasa begitu. Iyo, ada babunyi dang rupa gardu meledak begitu dang. Di muka pa Utu le dia ada depe tiang sering baapi, Tin. Oh. Jadi katu pengaruh kan tu depe kabel terus ke atas ke puncak Makawembeng. Makawembeng situ. Mudah-mudahan jo nanti pihak PLN so dengar, kong dorang so langsung pi beking supaya semua ada siaran. PLN Minahasa kok ja badengar Baober. PLN Minahasa badengar skali dorang. Ini dari Ibu Fatmawati Talib juga. Oke, dia cuma kase mantap kata Baober. Iya, selamat pagi tim Baober. Pagi. Mewakili petugas kebersihan Kota Manado menyampaikan banyak terima kasih dan apresiasi buat Om Utu deng Tanta Tin yang peduli buat petugas kebersihan. Ya. Salam sehat dari sopir truk dan pengangkut sampah Kecamatan Tuminting. Oh, iya, semangat ne. Kong ja pake masker kasiang. Iya. Kalau boleh pake sarung tangan lagi to. Iya. Deng kok kalau pemerintah kase akang ke sana dorang pe seragam, pe jaket. Dong ja bilang, torang wawancara wali kota, kali kita suka saja dong ja pake. Oh iyo. Deng katu kalau cuma satu, di wali kota tu hari. Deng katu kalau cuma kase satu kali katu untuk kong so rusak dang, rusak, so robek. Begitu. Sebenarnya harus ada setiap berapa bulan, iyo, toh, begitu. Ada depe apa dang, sarung tangan, masker, dorang pe pakaian adat. Tu capatu boots, itu, sepatu lars. Lantaran kasiang dorang itu kan dorang pe kesehatan juga harus terjamin. Kalau nda ada dorang, sapa mo angka tu? Sapa tu mo angka? Iyo, dorang bilang, umpamanya, ngana angka akang nanti bayar kadang 50 ribu. Ya, bapak jo tu angka nanti bayar 60 ribu. Ya lah, katu cuma baku sedu. Ini selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Oh, ini dari Ona. Mo bilang kwa tentang virus baru ini. Torang juga tu mesti hati-hati dengan virus baru. Memang lain daripada yang lain nih virus. Dia menyerang torang pe pernapasan. Jadi kalau torang juga selain bringus bato, kalau torang so batelang, so rasa saki, nah itu mungkin juga, mungkin gejala juga virus baru itu. Terima kasih dari Ona. Ini, selamat pagi, Baober, Tin deng Utu. Dari Kembes 2 deng Om Pala Ciu Yanwaro. Yo. Sekarang lagi musim durian. Dimohon kepada bapak-bapak yang hobi batembak tikus malam, supaya jangan kwa salalu mo batembak tikus di seputaran Om Pala pe pohon durian. Baober, makasih. Om Pala, kalau ada kwa bawa akang ke kamari, biar cuma dua jo biji. Ini dari Koko di TikTok. Selamat pagi, Tante Tin deng Utu. Pagi, Ko. Semoga sehat-sehat selalu juga keluarga. Oke, terima kasih. Iya. Om Pala Ciu Yanwaro itu sama itu cerita tu hari dang. Tu depe wa bilang, "Aduh, so abis selei." Pi jo ni pi cari kamari dulu nanas. Iya to. Dong pi ambe ke kong tu yang punya nanas bilang, "Ah, dapa riki ngoni kote tu papancuri nanas, kang." Ih, apa jo? Torang da bacari tikus. Iya to. Kong, mo biking apa dang tu tikus? Mo biking selei. Baku sedu, katu kalo nyanda le baku sedu le torang pagi-pagi. Jangan terlalu serius. Iya. Ini, shalom, damai di hati. Ya. Selamat pagi, Tante Tin deng Utu. Salam sehat selalu. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Dari Mas Enos, dokter AC mobil di Airmadidi. Ya, oh, iya. Oh. Nanti kalau ta pe AC mobil rusak, ta mo ke sana, eh. Mar mudah-mudahan nda rusak-rusak. Ini ada dari Meici. Iya. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Iya. Bersyukur, semoga torang pe hari ini hari indah. Hasil panen kita di hari esok berawal kata dari benih dan pupuk yang kita tanam di hari ini. Makan yang sehat, imun yang kuat, supaya torang jauh dari virus. Terima kasih dari Meici. Iya, ini selamat pagi Baober, Om Utu dan Tatin, salam sehat. Ya. Menambahkan tu keluhan for Kabupaten Minahasa, masa le pemerintah kabupaten nda ada wewenang mo tertibkan tu oto sedan di Pineleng. Kalau yang punya oto so kase biar, kong pemerintah kabupaten le cuma mo kase biar, kan untuk ketertiban dan keindahan bersama. Iya. Semoga bisa diperhatikan. Terima kasih, Baober. Jaya selalu di udara. Sebelah mana tu? Kita ada lewat, ada cari-cari lihat. Dari dekat gereja Katolik. Oh. Jadi kalau dari sini, sebelah kiri. Oh. So lama sekali tu oto itu, Tin. Kong so mengganggu ko arus lalu lintas orang, apalagi orang pejalan kaki. Kadang-kadang kan menghindar dari oto itu. Karena di situ kan rame, di Padahal itu jual jo ke sana besi tua, ada boleh jadi doi kan. Timbang jo. Timbang jo ke sana. Nyanda lama ko itu. Jadi ya memang so bagitulah. Ini belum ada ini. Ini, selamat pagi, Baober. Pagi. Tetap semangat, Tuhan Yesus memberkati bersama keluarga. Untuk virus baru seperti influenza biasa. Jadi tidak perlu takut. Tetap jaga imun. Salam kasih pencinta RRI di Mokupa dan Bukittinggi. Terima kasih dari Ibu Monei, Mokupa Tombariri. Oke, terima kasih Bu Monei di Mokupa. Ini di YouTube nda bajalang. Iyo. Di Facebook coba lihat, siapa tahu udah bagikan. Kayaknya. Shalom, selamat pagi Tatin, Om Utu dan semua fans Baober di mana pun berada. Dari Jedi di Airmadidi. HMPF bukan virus baru. So lama terdeteksi tapi mulai top di akhir tahun 2024. Ya. Benar sekali Tatin deng Utu sampaikan tadi. Masker wajib pake, apalagi di ruangan tertutup. Jangan dulu cipika-cipiki. Satu lagi, jangan lupa bawa tumbler saat beraktivitas. Selain mengurangi sampah plastik, bawa tumbler sendiri meminimalisir potensi terpapar virus. Saya paling kuatir beli minuman kemasan ramai-ramai lalu botolnya tertukar. Ya. Paling tidak nyaman saat dengar ada yang nanya, "Kita pe botol ini?" Ya. Ini sederhana tapi baik bagi kehidupan tiap hari. Iya. Itu jo kang, Tatin deng Utu terbaik. Makasih banyak, sehat torang samua. Tuhan Yesus memberkati. Iya. Kalau kita memang di kantor ada tumbler. Ya, kita pakai tumbler, jadi minum di tumbler, no? Tumbler itu bagaimana itu, Tin? Aduh, ini botol. Oh. Botol minuman. Botol ja isi-isi air. Ja isi air. Utu kira tumbler apa? Sejenis raksasa atau apa? Eh, maaf, kasiang. Utu nda mangarti. Utu nda mangarti, eh. Jadi, musti ja kase tau. Ja terangkan bae-bae. Ya, salah-salah kasiang kusir bendi. Cuma tau jo harga satu penumpang berapa. Ini, mat pagi, Baober. Pagi. Tanta Tin dan Om Utu mo kase tau 88,2 hilang dari udara alias nyanda ada siaran di Kota Bitung City. Bagitu jo informasinya. Bagitu jo, makasih, selamat pagi. Yuk. Ibu Fatmawati Talib di Kota Bitung. Oh, iyo, terima kasih. Itu ada mati lampu. Tadi nanti malam nda lama dong ada pemadaman. Itu pasti. Hampir siang, kira-kira jam 1, setengah jam 2, ada pemadaman di Badengar jo di YouTube ada, di TikTok ada, di Facebook juga ada. Di YouTube silakan ngoni kase kemari saran, komentar tentang ini virus baru. Bagaimana ngoni mensiasati, mungkin ngoni ada pengalaman-pengalaman terbagus, boleh ngoni se berbagi pa orang-orang. Iyo toh? Ini, shalom, selamat pagi, Tante Tin, Om Utu. Pagi. Mohon maaf di luar topik. Ya. Kalau ndak salah ada program dari pemerintah pusat bagi yang bersyukur HUT, boleh diperiksa kesehatan, syarat membawa KTP di puskesmas. Semoga torang warga masyarakat boleh dipermudah untuk pemeriksaannya. Cuma baca kata di Instagram. Salam sehat, Tuhan Yesus memberkati torang semua. Jangan lupa bahagia. Iyo, kita dengar-dengar begitu. Yang bahari ulang tahun misalnya ni hari to, tiba periksa kata itu gratis. Iya, ini di apa? Di TikTok. TikTok. No smoking. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi, No. Siapa tahu ada kecerahan gaji buruh sampah, soalnya belum terima. Oh, kasiang. Oh, belum baterima. Belum baterima, Reen. Mudah-mudahan jo. Mudah-mudahan so mo terima. Iya. Lantaran matahari so mulai bersinar. Iya. Kalau mendung, ya belum tentu juga. Mar ini matahari so mulai bersinar, mungkin mo semua cerah. Ini ada Yulianti Malensang. Oh, pendengar setia dari Talaud ini. Penyiar di RRI Talaud. RRI Talaud. Salam buat Tante Tin deng Om Utu. Oke. Dari Vino, selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, senang sekali torang babadengar ini percakapan yang menarik, apalagi tentang virus baru. Apakah virus baru ini bisa menyerang juga lansia? Semua, no. Samua sto. Iya to? Ya, Vino. Iya, jadi tapi tetap katu torang musti jaga kesehatan. Tetap waspada. Lantaran kalau penyakit dia nyanda pernah mengenal umur. Penyakit nda pilih-pilih orang. Nyanda pilih orang, dia orang kaya, dia orang nae bendi atau dia nae oto, dia tetap dia bage. Ya, kalau ngoni nyanda jaga tu kesehatan, iyo to, tetap yang penting, musti jaga kesehatan. Yang penting tetap jaga tu kesehatan, no. Begitu, Vino, eh. Ini, selamat pagi, tim Baober. Pagi. Mengenai virus, kayaknya semua virus ada obatnya. Tapi kalau kena virus cinta, aduh repotnya. Maaf, baku sedu dari Sumompo. Kalau so bicara virus cinta, oh itu so laeng. So laeng. CINTA itu beda deng FIRUS. Mar yang pasti katu, apalagi pemerintah sudah selalu dengung-dengungkan, kase-kase tau, kase-kase inga bahwa torang ini memang ada virus yang mo bilang baru nyanda, mo bilang nyanda baru. Tapi torang harus jaga kesehatan. Hati-hati samua, itu makang ator. Iya. Samua ator. Tidor yang cukup, tidor cukup. Jaga tu imun tubuh. Nah, kalau torang pe imun tubuh kuat, pasti nyanda ada penyakit nyanda mo serang pa torang, to. Selamat pagi, Baober. Om Utu, Tante Tin, cuma mo bilang, oh iya. Iya. Siaran di Tomohon. Oh, nyanda ada, ilang, ilang. 88,2. Tomohon masih dapa 94,5. 94,5 masih boleh. 94,5 kok 10 kilo. Iyo, kuat. Kuat. Kadang-kadang juga di daerah Bitung ada sebagian kota Bitung dapa 94,5. Dengan boleh wilayah di Facebook juga, di YouTube ada, dengar jo di situ. 94,5 kalo torang pake oto, lewat semua sampe Langowan masih boleh dapa 94,5. Cuma kadang-kadang 88,2 ya, apa dang? Lebih kencang. Lebih kencang. Memang biasanya torang, kang, sama deng tu Vino bilang tadi. Kadang-kadang, oh, torang so umur di atas jo 50 tahun, so rentan skali torang mo kena penyakit. Kena penyakit. So musti jaga selalu. Jadi musti bagimana? Musti jaga no tu kesehatan. Kesehatan. Apalagi kalau seumur-umur kasiang, jang ja tidor lat. Jang iko pa anak muda, nda usah. Dorang kok masih muda. Iyo. Masih dorang bilang. Mar biar dorang masih muda, mar dorang belum pernah tua. Kalau torang tua so pernah muda. Mar dorang do bilang, ya, kalau so muda, jangan ke torang dia boros torang pe royal-royal. Iyo, torang pe royal kehidupan. Jangan nanti menyasal so tua, to? Serta so tua so tua baru ngana mo jaga so susah. Iyo, aduh, coba kote kita masih muda, kita nyanda minum-minum alkohol, nyanda minum miras. Mar so terlambit. Mar so terlambit. So terlambat mo bikin apa? Maksudnya, iyo, so dia so bage ka sana ngana pe apa, so ada dokter kurang dia bilang, "Oh, dilarang, eh, ngana kurangi ini." Dia larang merokok. Banyak olahraga, banyak bajalang pagi. Semua banyak itu tu dokter ja bilang. Iyo. Ini di TikTok dari Hardelin Bawotong. Bawotong. Pagi, Baober, Tante Tin deng Utu. Pagi. Tondano nyanda siaran itu jo. Oh iyo, so banyak yang ada sampaikan. Ini ada untuk di apa? Di YouTube. Oh iya, YouTube lagi so ada. Masuk lagi di YouTube dari Damai. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, salam sehat selalu. Kiapa, kang? Pagi ini pas kase manyala kita pe radio kacili, nda ada siaran. So, 88,2. Sapa ini? So searching, searching, nda muncul-muncul RRI, cuma radio lain yang muncul. Terima kasih. Iya. Oh, berarti 88,2. Mungkin itu karena masih ada pemadaman. Ada pemadaman listrik. Tolong ko orang-orang PLN, napa kasiang so banya pendengar yang mengeluh. Dorang suka mo badengar Baober. Mar sapa tau tu petugas nda kase nae, biasa di tu rajin ja telepon. Iyo, iya. Nanti mo bilang pa Pak Adri Raminggela, supaya boleh lapor ke sana di PLN, PLN boleh pi beking. Jadi damai, semoga ada damai di hati. Walaupun siaran belum ada. Selamat pagi, Baober, luar konteks. Yuk. Dari Pak Alex, mo kase tau pa wali kota Manado kata, itu trotoar boulevard pe bagus tre, itu tehel so mulai ancor. Oh. Karena banyak oto-oto deng motor-motor parkir di atas trotoar. Terima kasih. Terima kasih. Itu no ta bilang, bukang tambah parkir, dorang mo parkir. Nah, akhirnya itu fasilitas umum itu so jadi ancor. Iyo. Kong dong bilang, "Ancor lantaran ngana." Maso itu katu, kang. Kadang-kadang ne torang so beking bagus-bagus. So beking bagus apa, depe anggaran saling jaga to. Saling jaga, jang kasiang torang mo beking rusak. Bagaimana? Itu anggaran, eh. Betul. Ini dari Lora, selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Aduh, sedap sekali ada dengar Ba Ober pagi ini. Puji Tuhan, so rasa sadiki sadap tu badan. Deng baru tadi da makang kuah kong leher lagi. Oh, ada saki. Ada saki pahit. Apakah itu terkena ini virus baru? Kita lei nintau. Ada pi pa dokter, dokter kase kamari, ada obat-obat influenza biasa. Mar sudah, puji Tuhan, so boleh dengar komang Ba Ober, so mo lebe bae. Iya to? Gitu. So dapat tola-tola deng popaya masa. Apalagi sekarang ujang-ujang, dingin-dingin empuk. Jaga itu kesehatan. Jaga itu kesehatan, tetap jaga. Betul. Hele, torang so jaga-jaga, asi ja dapa saki no, apalagi kalau nyanda. Bukan cuma kesehatan torang jaga, samua. Samua. Kadang-kadang le torang so jaga, orang cepat ambe. Jaga tu pasangan, jaga tu dompet, jaga tu hati. Makanya tu musti jaga, jaga tu lingkungan, to? Jaga tu hubungan sesama, to, begitu. Betul. Makanya torang harus jaga. Samua itu, Tin. Ini ada dari Alvin. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Mengenai virus yang baru, itu memang sebenarnya virus so lama ada di dunia ini. Teristimewa torang. Torang jo kalau imun kurang, imun sadiki, itu virus akan datang. Itu no terjadi. Tapi torang juga harus jaga torang pe kesehatan. Terima kasih. Terima kasih dari Alvin. Juga. Terima kasih juga untuk Ba Ober, selalu memberikan informasi-informasi menarik, baik itu kesehatan maupun dari pendidikan, samua deng keluarga. Dari Alvin. Dapa dong da foto, eh. Apa itu? Supaya kita nda penasaran. Iya. Supaya Tin nda penasaran, itu sedan di Pineleng. Oh, iya. Yang punya oto sedan di Pineleng yang so nyanda pake. Oh, dia da lewat, kan? Oh, napa dia da lewat, eh? Yang so nyanda pake, coba kasiang angka jo itu, atau bawa di bengkel jo. So banyak katu. Kalau masih mo pake, pi bawa di bengkel, to. So banyak sekali pengeluhan-pengeluhan. Atau cari tampa parkir yang nyanda ada di sei jalang dang. Karena itu sangat mengganggu, kasiang. Mengganggu sekali itu torang pe, apa, kadang-kadang katu dorang, apa dong bilang, mengganggu keamanan. Keamanan. Keamanan pejalan kaki. Pejalan kaki. Biasanya begitu tuh, kalau ada pejalan kaki, torang so menghindar dari oto itu, ada oto cepat sekali bajalang. Iya. Harus torang musti ator jo ka sana bae-bae. Sebenarnya kok di situ ada pala, ada kumtua. Iya. Pi bilang jo pa yang punya itu to. Ini so ada keluhan-keluhan dari masyarakat, kalau boleh kase pinda akang, begitu no. Kalau katu mo bawa di bengkel so nda ada doi, belum ada doi, bukan nda ada. Belum ada biaya, tapi jangan parkir dang di tampa situ dang, begitu. Atau jual jo ka sana besi tua supaya dapa doi. Iyo tuh, gampang kok itu. Aduh. Ngana kira kalau orang boleh angka, nyanda kok dorang so lakas pi ambe itu, dong so pi jo mar karna berat, to? Ada itu yang tamu-tamu yang tadi undang, dong so lama angka itu mar karna berat, dong angka-angka. Sala-sala kok untuk so mo singgah sana kong tempel sana stiker, dijual besi tua. Hubungi nomor ini. Serta dong so mo angka kong tu yang punya bilang, "Oi, oi." Dong bilang, "Ih, kita ada baca kok ini." Iyo, ada ini besi tua. Mo dijual? Baku sedu katu. Iyo. Yang pasti torang harus jaga itu kesehatan. Teristimewa selalu ini ada virus-virus baru. Virus baru tetap. Yang terang penyakit, apalagi anak-anak, toh? Iyo. Untung rupa ngana bilang tadi. Untungnya ini anak-anak sebagian katu, belum samua so dapa makan bergizi gratis, makan bergizi gratis. Jadi dorang kalau makan bergizi kan dong pe imun tubuh jadi kuat. Jadi kuat. Jadi di situ ada buah, ada sayur, ada ikan, toh? Lengkap. Lengkap. Jadi dapa depe nama jo makan bergizi. Deng depe terakhir gratis. Iya. Jangan ngoni mo tuntut katu tu makanan-makanan yang, oh, kan makan, kalau makan so banyak sekali, so nda bergizi itu. Iyo. So bikin panyaki. Jadi, karena dorang, apa, dong pe, ini ahli gizi, kalau dia so periksa, dia so lia, no, ini sudah cukup untuk anak-anak depe ukuran ini, toh? Iya. Dorang kan tahu, Tin. Iya. Dorang so memang, apa, so memang tu di bidang situ. Jadi itu makan bergizi gratis, bukan makan enak gratis. Iya tuh, kalau ngana mau Bukan makan banyak gratis. Kalau ngana mau makan enak gratis, pergi di restoran. Iya. Iya tuh, atau lia-lia jo ada sabua orang hari jadi, ngana singgah jo ke sana. Ngana maso jo. Kon orang nintau sapa pe sudara ini. Kong, oh, dari pihak laki-laki sto. Iyo. Kong dari pihak laki-laki tanya, sapa pe sudara ini? Iya. Dari pihak perempuan. Aduh, aduh, Utu tersinggung, Tin. Pernah dang? Aduh, berapa kali dulu. Mar waktu masih nyong-nyong. Oh, berarti kan nyong-nyong nakal kan? Ja pigi dang. Ini kan ada salah satu restoran di Kota Manado itu gampang sekali ja pigi. Tamang deng tamang so bilang, "Tu, ada orang kaweng sabantar." Iyo to. Baganti jo sadiki bagus. Dong bilang, "Bukan le baganti bagus, baganti jo sadiki bagus, kong pi pegang tangan." Wah, sama dudu itu. Abis makan iko turung. Maria so bagitu. Ini ada dari Meci. Iya. Selamat pagi. Pagi juga. Baober, mo tamba ne. Info kata dari dokter keluarga, torang supaya pake masker kalu di tempat umum. Maklum, virus lama datang lagi dengan versi baru. Flu itu melalui batuk, malas makang, atau lemas sadiki. Waspada, cepat pi pa dokter, kata, kalau so ada gejala bagitu. Semoga cepat sembuh ne, teratasi samua. Terima kasih dari Meci. Terima kasih. Ini, selamat pagi, Baober, Om Utu, Tante Tin. Pagi. Cuma mau bilang siaran 88,2 nda ada sudah, iya. Sudah, torang nanti torang tindak so terima info dari beberapa pendengar. Nanti dorang akan hubungi Ada bagian teknik. Ada petugas di sana. Iya. Kalau apa depe penyebab, mar biasanya kok itu karena mati lampu, pemadaman, kage-kage listrik. Kwa itu. Iya. Tu lalu dang bagitu, setarung so manyala sudah. Iya. Anda bayangkan jam 1 amper siang Utu riki kage. Ada tidor-tidor sadap. Ih, kapan ini so galap gulita? Oh, mati lampu. Mati lampu. Ya. Ya, itu mungkin belum sto manyala di atas, mar pa Utu pe kampung tadi, Wolowan, sudah so manyala. Oh, biasa kalau dia manyala, musti ada tu petugas Iyo, tetap kase nae. Torang kan itu alat elektronik. Mungkin itu. Ya. Nanti secepatnya, toh? Secepatnya diinformasikan. Secepatnya dia jadi. Iya. Jadi, mudah-mudahan bukan gangguan di apa? Di pemancar. Tetapi karena ini ada pemadaman aliran listrik sampai dia mati. Iya. Oke. Oke, dang. Bagitu jo. Yuk. Sekian dulu Baober untuk pagi ini. Terima kasih kebersamaan Anda yang sudah mengirim SMS, WA, yang sudah berkomentar di TikTok, juga di YouTube, RRI Manado, Facebook. Dan kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Betul sekali. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.